Báiyain ókkol, insán ókkolór laác cómoi aigiyói. Insán zati ziín asé íin 2025 foijjonto táibo de. Insán zati ziín asé íinoré oinno oinno hodún mohúluke lussán gorí félaibou, ar noóile hái félaibou. Éilla hodún mohúluk Indhíyar mazé lami giyói. Insán becor mazé 2025 foijjonto táibo de. Yárfore e duniya yíanor mazé ar honó insán notáibou. Éen hoitó saádde. Báiyain, íin óhone hoódde, Indhíyar ze hodún fáltu midiya asé, íine hoitó saádde. Eré bútore kissú kissú añár ze hodún folowar asé, ítara kól goríyoré añáre hoódde, Jamal bái, eilla eilla bóle, Indhíyar mazé ekkán zagar mazé eliyen hoódde mohúluk íin laimmé. Íin lamonor fore insán ókkolóre eilla lussán gorédde, yían loiyóre buzá zadde dec duniyair mazé insán ar étodin foijjonto nothifibóu. Háire essús, onorá kintu kiyán buzí nofaródde, e duniyair mazé eliyen hoóde honó zanda ziníc nái. Yían saintifikli oré aijjó purúf noó. 1968 mazé Nasar gurúf ókkol asmanor decór mazé uçá cúru goijjé dé cúde eliyen saibólla bóliyoré. Mogor aijjó foijjonto honó ek saintise, honó elómdare eliyen hoiyóre mohúluk asé dé yíanoré purúf gorí nofaré. Indhíyar hálot adde añárár hálot loiyóre kissú bec kom nái. Añárár komíunitir mazé zodi honóggua maincóttu bairel ówa foredde óile, hámaha koumor maiyafuaindór bídiyo túla foré. Hámaha koumor maiyafuaindór nas ganola bídiyo túla foré. Indhíya hoóde yían ekkán eén dec, ze deccánor mazé bairel óito gilé hámaha misá hotá túla foré. Ziyán oinno zonor gumanor mazé foijjonto nái. Éilla ekkán zodi hotá hoói faredde óile, tóile cenel íba bairel ó. Yá yó mamala éilla óiye dé. Eliyen hoiyóre ze hodún mohúluk hoór, íin kintu dawa gorédde íin aijjó saintifikli purúf noó. Zeggúa eliyen kintu deháiye íba kintu AIr modot loiyóre óit fare. Ei bídiyo íba yó becbák maincé dawa gorédde AI ye banaiyé dé éilla bídiyo. Yáni artificial intelligence e banaiyé dé. Onorá ze báiyainde eliyenoré nosinó, ítarallá bóliyoré aññí ekkán ekzámpol ainní. 2003or mazé uggúa Bollywoodor mazé fílim rilis ó. Ze Bollywoodor fílimor nam óilde ki Koi Mil Gaya. Ibár mazé ze uggúa ekthar kuwalaiyé íba óilde Hrithik Roshan. Fílim ibár mazé Hrithik Roshan hoóde íba eilla komzur kuwalaiyé dé. E Hrithik Roshan íba zeré zaiyóre maincé corom de, zeré zaiyóre maincé yágguaré ínca goré. Mani éilla uggúa norom mikká fua kuwalaiyé. Eddhoilla mikká hoitó sailé person with disability kuwalaiyé dé yá. Zikká zeikká besara corom faite faite, zikká zeikká beizzoti óite óite, asimbir mazé uggúa asmanottú mohúluk lame. E mohúluk íbaye e Hrithik Roshanoré matár mazé át diyóre dua goré. Ze súlar mazé matár mazé át diyóre dua goré, edin lottí Hrithik Roshan bicí doro ói zagói, boro aholola boni zagói, boro strong boni zagói. E ze uggúa asmani mohúluk deháiye fílim íbar mazé, íbaré hoóde eriya eliyen. Iín 2003or hotá hoóidde, fílim íba onorá sai faribá. Ei fílim íba banaiyé dé ódode Hrithik Roshanor ze uggúa baf asé, Rakesh Roshan, íbaye banaiyé dé. Ei fílim íba e zobanor mazé banail dé 35 kurur hóssa goríyoré. Ei fílim íba 85 kurur foijjonto besa giyé. E zobanar ebbe superhit fílim. Ze uggúa Hrithik Roshanor baf asé, Rakesh Roshan, íba yó uggúa bála dairekthar. Íbar fílim akser superhit dehá giyé. Zeén niki 1995 mazé uggúa fílim aiccé Keren Arjun, Shahrukh Khan edde Salman Khanor. E fílim íba 1995 zobanar mazé blockbuster ola fílim. Areggúa blockbuster fílim aiccé yíantu Koila, zennúa Shahrukh Khanor. Ibá yó ódode Hrithik Roshanor bafe banaiyé dé fílim. Dec duniyair mazé becbák eliyenor istori loiyóre fílim maijjé dé Hollywoodor mazé. Yárfore añára 2003or mazé deikkí dé Bollywood fílim Koi Mil Gaya mazé deikkí dé yá. E Koi Mil Gaya fílim íbar mazé eliyen íbar nam raikkíl dé ki Jadu. Eliyen íbaye dua doonor zoriya. Hrithik Roshan fílim íbar mazé uggúa komzur maincóttu zettót uggúa bála manúic boni zagói, yían loiyóre inspire óiyore e fílimor mazé gana yó uggúa diyé. E gana uáre kintu gail dé Udit Narayane. Jadu hoiyóre nam raikkíl dé eliyen íbar nam. E gana uár taitel raikkíl dé fílim íbat Jadu. E hotá yíanoré zanibálla bóliyore, espesor mazé ze hodún planet asé, ére hon mohóluk táke dé yíanoré buzíbálla bóliyore, Nasar ze uggúa organaizécon asé, íbaye asmanor duniyair mazé zaibálla bóliyore uggúa operecon lonc goijjé 1968 mazé. Toi ítara ibá faáñsthík zaibou de sanor decót, toi sanor decót zonor fore oinno ekkán decór mazé uçíbolla bóliyoré purogaram goijjé de yá. Kiyólla bóliyoré sanor decót aguri zaito saiyé en hoilé, añárar zekkán duniyai asé, ath dhákor zaga asé, yían óilde ki san. Ze sane añárar fura duniyairé foót di diyoré gúrat táke. Agottú é san yíanor mazé zaibou, toi san yíanor modot loiyóre oinno oinno planetot zaibou en hoitó saádde yá. Toi akír yíanttú 1908 añcthor mazé Apollo 8 micín lonc goijjé sanor duniyair mazé. Eré tinnúa saintis giyé ítarar mossús óilde ki sanor decór mazé uggúa fak diyoré nisor duniyair mazé ammattú aái zaiboi de yá. Toi é micín yíanor mazé tinnúa boro boro saintis ókkol giyíl. Ze tinnúa saintisottu é sanor duniyai yíanor mazé foóñsite 8 añctho gónda foijjonto lagi giyíl goi. Mogor ze cúlor mazé ítara saár ére saádde oinno honó mohúluk nái. Toi tarfor fakkáiyoré sempol loibolla bóliyoré hodún meçi balu íin loiyoré aigiyói. Toi yíanttú ek bosór fore, yáni Julai 1989 mazé nasar ekkán spacecraft Apollo 11 micín lonc gorí félaiyé asmanor duniyair mazé zaibolla bóliyoré, sanor duniyair mazé zaibolla bóliyoré. Toi eré bútore zeggúa insán sanor duniyair mazé laimmíl tin zonottú, ére laimmíl de íbar nam óilde ki Neil Armstrong. Zennúaye sanor duniyair mazé ki ki asé, ki ki nái beggínoré sailó de yá. E Neil Armstrong ibáye sanor duniyair mazé 2 gónda 15 minit foijjonto visit goijjíl. Toi tarfor nisor duniyair mazé aigíl goi. Nasar hotá óilde ki na ére honó hába nái, na ére honó oksijen nái. Akír táile ére oinno mohúluk keéne ziyata táibou? Étolla bóliyoré aijjó foijjonto sanor duniyair mazé Neil Armstrongor ze hodún zutar kúri sók accíl, íin aijjó foijjonto táigiyói de. Toi ére honó eliyen, oinno honó mohúluk ítara no deké. É sulor mazé uggúa eliyen rishécar, zar nam óilde Scott C. Waring, ibáye hoitó saádde ki tuáñrar fotúr mazé eén hodún jinís dahá zar, ziín loiyóre buzá zadde é asmani duniyai íinor mazé honó mohúluk asé, eliyen asé. Ze sulor mazé nasáttu hodún fotú pablic goijjé, é sulor mazé e rishécar ibáye daháito saádde ki tuáñrar fotúr mazé eén ekkán jinís dahá zar ziyánoré añárar duniyair ze hodún bildhíng asé, é bildhíng loiyóre tulana gorí fare de jinís dahá zar. Te é sulor mazé Scott C. Waring ibáye hoitó saádde ki, ére zodi honó mohúluk no táile bildhíng keéne asé? Toi tarfore yíanttú hoddin fore ze sulor mazé nasáye fotúre apdhet goijjé saádde, é fotú íinor mazé bildhíng yíanor marhá nái. É sulor mazé Scott C. Waring ibáye nasa organaizéconor ze hoddún saintis asé ítararé ilzam lagaiyé de ki, tuáñra eré eliyen asé de íinoré zekkán marhá daháila, é marhá yíanoré idhitor modot loiyóre buzái félaiyó de. Añára zekkán intú nisor duniyaittú sanor mazé zekkán argual dekí, sába dekí, halamikká, éilla ekkán eriya óde saintis ókkolé beraiyóre nasa, nasár gíne. Tóile e eliyen saintis ibár hotá óilde ki, é zaga yíanor mazé hámaha eliyenor ki zindigi táit fare. Ze eriya yíanor sáis óilde 4,03,000 eskuwar kilomithar foijjonto lamba dhistens. Yíanor mazé zodi tará nasa de óile tóile hámaha ére táit fare. Ziyánoré añára nisor duniyaittú saité sábar díkka mikká lagiyé. Sanoré félaiyóre zodi añára ude Marsor hotá hoóidde óile, saintis ókkolé e Mars zekkán planet asé, yíanor mazé 21 foijjonto robot ókkol di feçáiye. Mars ziyánoré saintis ókkolé red planet bóliyóre hoó, yían zobinottú 30 kurur kilomithar foijjonto dur asé yá. Añárar duniyaittú zekkán Mars planet asé hoiyé, red planet, yíanor dure 6 kuthi 20 lak kilomithar foijjonto dure táke de yá. Ei dhistens yíano eddúr hañsé no. Insánor duniyaittú ze hodún robot ódode Mars planetor mazé di feçáiye, é Mars planet íinottú spacecraftor modot loiyóre, é spacecraft íinottú Mars planetor mazé foóñsite 7 mac foijjonto lagi zagói en hoódde yá. Nisor duniyaittú 21 foijjonto robot di feçáiye, 21 robotottú 17uwa robot nize baze fúçi giyói, ar sairgúa robot Mars planetor mazé lami faijjé de yá. Aijjó foijjonto é robot íin ek zagattú ar ek zagar mazé zai zai, ek zagattú ar ek zagar mazé sófor gorí goríyoré nonon dhoilla Mars planetor ze hodún eriya asé, íinoré fotú mari mari, bídiyo gorí goríyoré saintis ókkolór átor mazé di feçádde yá. Ze sulor mazé NASA organizationor e robot iíne fothó uçí feçáiye. E sulor mazé ze eggúa alien researcher asé, Scott C. Waring, añára zekkán Mars planet hoóir, yiánor mazé yó Giza of Pyramidor díkka mará ókkol dahá giyé. Íinor mazé mará ókkol asé. Yían loiyóre añára buzídde ki, ére yó zindigi ókkol asé. Mohúluk ókkol asé, íin hoitó sára. Ze piramide ere añárar nisor duniyair mazé ekkán mistiri banaiyóre boói táikke, é piramid íin Marsor mazé yó zodi asé hoilé tóile onorá báfo na. Ze hodin Marsor mazé robot di feçáiye, ítara hodin eén fothó mariyóre NASAre di feçáiye. Ze fothór mazé, ekkán fothór mazé dahá zadde ki, hodin fattór dahá zar, ar ekkán fothót dahá zadde ki, é fattór íinor bútore ze hodin Giza of Pyramid asé, éilla uggúa marhá yó dahá zar. Yían loiyóre alien researchere hoitó sádde ki, é Marsor mazé Giza of Pyramid ó asé. Ziyán loiyóre añára buzí de ki ére mohúluk asé de yían. Yíanor cokol bílkul Giza of Pyramidor díkka lager, íin hoitó sára. Alien researcher Scottor hotá motafek, zekkán Mars planet asé, yíanor mazé cóñço cóñço saizor alien ókkol asé. Ítara e Giza of Pyramid iínoré toiyar goijjé de yían. Curiosity rover, ziínoré NASA scientist ókkolé banaité 2.5 billion US dollar hóssa gorí félaiyé. É jinis íin Marsor mazé landing ónor fore, Marsor mazé lamonor fore, házar házar nonon dhoilla fothó ókkol mariyóre NASA organizationor mazé di feçáiye. Fothó íinor mazé úde midiyat de faár ókkol dahá zar. Mogor ére bútore hodin eén fothó yó asé, ze fothór mazé aladá kissú dahá zar. Ére bútore beggúnottuáre zekkán mochúr fothó asé, é mochúr fothó íin maijjé de Viking 1, ze eggúa Curiosity rover hoiyóre nam diyé, é robot íbaye maijjé de fothó yíana. É fothó yíanor mazé Mars planetor mazé eén uggúa insánor holla dahá zar. Tólla bóliyóre e jinis yíanoré alien researcher Scott C. Waring ibáye hoitó sádde ki, e jinis yían dekíyóre añáttu yían mone hoódde, Ijiptor mazé ze hodin Giza of Pyramidor mazé Firuainnar marhá asé, yáni é decór baccá íinor marhá asé, dhebar loiyóre statue banaiyé. É marhá íinor óde planetor mazé yó dahá zar. É fothó yían loiyóre NASAye hoitó sádde ki, red planetor mazé, Marsor mazé fothó mara motafek éilla báciyóre uiththé de. É faár íbar mazé foór foronor zoriya, sába foronor zoriya, fothó maribár cómot mazé éilla cokól óiye, íin hoitó sádde. Yíanttú hoó bosór fore 2014 mazé arekkán fothó, ze sulor mazé Mars planetor mazé e Curiosity rover iíne fothó loiyé. É sulor mazé ekkán fothór mazé dahá zadde ki, añçí fori táikke éilla mikká dahá zar. NASAr hotá motafek yían cílor ekkán tulona. NASAr hotá motafek añçír dhikká saizor ekkán cíl, íin hoitó sára. Yíanttú 2 bosór fore é Mars planet íinor mazé arekkán fothó éilla dahá zadde, é Mars íinor mazé uggúa insánor holla dahá zar. Ze sulor mazé fothó iín release óiye NASAr torfóttu, é sulor mazé ze hodin alien researcher asé, ítara boro iín loiyóre research gorá cúru goijjé. É sulor mazé tará hoitó sádde ki, Mars planetor mazé insán no táile, tóile insánor holla hontú ailó? Yían loiyóre NASA organization ókkol boro muckilor mazé fori giyói. NASA scientist ókkolé yíanor zuab di no faredde hono hoór. Yíanor fore ammatta yían hál no, arekkán torika neeli aiccé de ki, ze hodin ére Marsor mazé fothó di feçádde robot ókkol asé, ziínoré aññí ekkán nam hoilam de ki, Curiosity rover. Iíne arekkán fothó di feçáiye de yíanor mazé hodin masor cokól loiyóre jinis dahá zar. Ziyán loiyóre alien researcher ókkolé hoitó sádde ki, é Marsor mazé masó asé sóuwa. Tóile é jinis iín loiyóre scientist ókkolé, researcher ókkolé hoitó sádde ki, yíanttú tóile kuthi kuthi bosór age zekkán Mars planet accíl, yíano añárar zobinor dhikká ail accíl, gas gusóla ola accíl, íin hoitó sára. 2014 raitor mazé Curiosity rover ze hodin asé, ítara é Marsottú raitor hodin fothó loiyé. É fothó iín ze sulor mazé NASAye pablikor muúntu ainné, é sulor mazé alien researcher ókkolé eén ekkán jinis deikké, ziyánoré NASA scientist ókkolé no deké, íin hoitó sára. Bólke e fothó yíanor mazé onorá ki dekór, dure mikká hodin light zoler, uggúa foór aiyér. Yían loiyóre itará alien researcher ókkolé ki hoór íin hoilé, ére zodi mohúluk no táile, E foór íba hontú neeli aiyér dé, zeén néki aijkal añára zodi honókkan bildingor mazé, góror mazé zodi foór didde óile, sairó mikká andár ódde óile, tóile foór íbaré añára dur duróttu dekí. Yá yó ére hámahá honó mohúlukor gór asé, noóile e foór íba síra óiyoré nuaitó eén hoitó sára. Cúde íin noó, 2015-r ekkán fotúr mazé eén foijjónto dahá zadde, ére hodún estecú dahá za. Tóile yián loiyóre yó tará hoitó sádde ki ére mohúluk natáile estecú iín keéne asé. Scott C. Waring, alien researcher ibáye hoitó sádde ki, Mars planetor mazé ze hodún alien asé, ítara añáráttu aró intelligent. Ére tuáñra arekkán fotú dekódde, yiánor mazé uggúa cíl eilla dahá zar, ziyánor sáis óilde añárár nisor duniyair micíngor díkka, injinor díkka. Tóile itará duniyair mazé yó añárár teknikal jiníc iín yús goré eén hoitó sára. Tóile kissú saintise hoitó sádde ki Mars planet ziyán asé, yíanor mazé alien noóile oinno mohúluk asé eén hoitó sár. Mogor ze hodún nasar saintis asé, ítara hoitó sádde ki mohúluk añára insán baade nisor duniyair mazé uore ar honó zagar mazé nái. Mogor e hotá yiánoré osúlor mazé purúf gorí fariyúm dé, ze súlor mazé Mars planetor mazé insán ókkol zai faribóu. Étolla bóliyoré onorá yiántu hob bosór age uggúa bídiyo deikkíla, zeré Elon Muske nize baze hoiyé dé añárár insán ziín asé, íinoré Mars planetor mazé nizaibóu bóliyoré. Ítarar zaga ére gorí dibóu bóliyoré. Akír acá gorí onorá bídiyo ibáttu boóut kissú cíki faijjó bóliyoré. Assalamu alaikum.